Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз, Ленингор, Цхинвал, Дзау, Знауыры районы цӕрджытӕм. Абон уыди ӕргобаймӕ ӕнудӕсӕм бон, дыццӕг. Махӕн нӕ зӕрдӕ у тынг хорз ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ хъуыдытӕ сымахӕн дӕр уой ирд ӕмӕ райдзаст. Роза ис куысты бон ӕмӕ цӕмӕй нӕ уӕнгты энергия ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр саразын гимнастикӕ Гаглойты Аннаимӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Уӕ райсом хорз. Сегодня я покажу вам три упражнения, которых будет достаточно для того, чтобы отлично проработать пресс. И начнем мы с обычных скручиваний. Единственным отличием будет то, что мы поставим ноги на 90 градусов на весу. Руки держать у висков, оторвать лопатки плечи от пола и на выдохе делать скручивание. Подъем. Далее опускаем руки в пол, ноги соединяем вместе коленками, опускаем голову в пол и убираем ноги вниз. На подъеме выдох. И последнее упражнение. Поднимаем ноги в потолок, пятками вверх. И на выдохе стараемся подтянуться наверх. Сделайте все эти три упражнения по 20 раз в три подхода. И красивый пресс вам обеспечен. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. 1431 азы ӕнудӕсӕм ноябры Цхинвалы районы Зары хъӕуы райгуырдис Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, профессор, Уӕрӕсейы Федерацийы зонӕдты сгуыхт архайӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Цӕбӕрты Людвиг Алексийы фырт. Арфӕ кӕнӕм нӕ зындгонд ахуыргонд этнографӕн. Бирӕ азты нӕнизӕй цӕр, дӕ хиуӕттимӕ, де ввахс адӕмимӕ ӕмӕ нын цӕгӕйдӕр дӕ хуызӕн патриоттӕ фылдӕр цуа, уый нӕ уӕд. Гри абон календармӕ кастӕн бирӕ цымыдисон бӕрӕгбонтӕ дзы уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы ӕз рахицӕн кодтон мӕхицӕн дыууӕ. Цытӕ сты? Иуылдӕн зӕгъдзынӕн, уый у сантехникы бӕрӕгбон. Тынг хорз, тынг хорз арфӕ сын кӕнӕм. Ныры рӕстӕджы фӕсивӕд тырнынц, цӕмӕй суой юристтӕ, экономисттӕ, ӕмӕ ӕмӕ сӕ дипломтӕ баззайынц кӕмдӕр скъаппы сӕр, ӕнӕпайдайӕ. Фӕлӕ сантехниктӕ, электриктӕ кӕдон студонӕн та ис бирӕ куыст ӕмӕ горӕт рӕзы, горӕт размӕ цӕуы, хъӕуы уыцы професситӕ, стӕй хӕдзары мидӕг дӕр кӕнынмӕ виппайды адӕймаг фӕтыхса ӕмӕ дзуры сантехникмӕ, электрикмӕ. Ой, Гри, ацы къабазы кусджытӕ сты бирӕ къаддӕр. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндонтӕ кӕм ис гӕнӕн сахуыр кӕнын ацы дӕсныйадыл, фӕлӕ, хъыгагӕн, чи куса ацы дӕсныйадыл, уыдон та сты цъус. Тынг хорз уаид, цӕмӕй уыцы дӕсныйадӕн йӕ раздӕры кад рыздӕха, хатыр бакӕнут, фӕлӕ сын мысты дӕр дзӕбӕх и. Арфӕ уын кӕнӕм! Ӕнудӕсӕм ноябры фӕнысан кӕнынц сантехникты ӕппӕт дунейон бон. Дзырд цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ куыстуӕтты фатерты арӕзтады фӕдыл куы фӕцӕуы, уӕд сантехникы професси лӕууы фыццагдӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Сантехникӕн профессионалон цӕттӕдзинад цас бӕрзонд у, уыимӕ баст у бӕстыхӕйттӕм хъарм ӕмӕ уазал дон куыд хӕццӕ кӕны, къанализаци ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ куыд кусынц, Афтӕ ма уыдон ӕппынӕдзух ӕмбӕлон уагыл кусой уыцы хъуыддаг дӕр баст у сантехникимӕ. Хӕдзӕртты хӕрзвадат уавӕрты цӕрын астӕрдтӕ ӕмӕ систы уавӕр дӕр баст у сантехникон куыстытӕ куыд конд ӕрцыдысты, уыимӕ. Уымӕй уӕлдай ма сантехниктӕ сӕвӕрынц ӕмӕ смонтаж кӕнынц сантехникон ифтонгад дӕр. Сӕ куыст ма у, чи базӕронд, уыцы ифтонгад ногтӕй раивын дӕр. Уыдӕттӕн профилактикӕ уагъд куы нӕ цӕуа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ иу хатт хӕдзармӕ ӕрбаздӕхгӕ, уӕ цӕрӕнуат ӕрбаййафа донӕй йемыдзагӕй, ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цы зынаргъ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ скодтат, уыдонӕн дӕр хӕрзбон зӕгъат. Уӕдӕ афтӕ арфӕ ракӕнӕм сантехниктӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн, кӕцыйы уыдон ӕрвылаз дӕр фӕнысан кӕнынц ӕнудӕсӕм ноябры ӕмӕ бацин кӕнӕм, ахӕм цымыдисон професси дӕр кӕй ис, ууыл. Цоциты Фатима, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. Продолжаем делать закладки для учебников и любимых книжек. И давайте подумаем, какую же нам закладку сделать. Мы делали пингвиненка, делали кису, давайте сделаем мультипликационного героя. Какой самый любимый мультик у ваших детей? Наверняка Маша и Медведь. Некоторые серии Маши и Медведя перевалили за миллиардные просмотры. Вот какая популярность по всему миру у этого мультика. Чтобы нам с вами сделать Машеньку, нам понадобится белый фетр, красный фетр и давайте сделаем ей рыжие волосики, рыжий фетр. Вы можете сделать черный, если ваш ребенок брюнет, ему будет приятно. Дальше мы с вами должны будем сделать из красного фетра вот такую фигуру. Шапочка с помпончиком и половина платьица. Для этого будет выглядеть так. Кружочек, помпончик и вот такое платьице, которое выглядит как манишка. И вырезаем. Где у меня ножницы? Кстати, мультик этот не просто так появился. Режиссер этого мультика когда-то отдыхал в Крыму. И в это же время там отдыхала девочка без комплексов. И за несколько дней она до такой степени достала весь пляж, что люди просто притворялись мертвыми, зарывались в гальку, заплывали за буйки. Но мертвых она поднимала, кто прятался в гальке, отрывала, а из-за буйков приплывали сами. Но это, конечно, режиссер так описывал эту ситуацию. И посмотрев на эту девочку, он и сотворил такой удивительный мультфильм. Этот мультфильм озвучивала девочка Кукушкина Аленушка. И она хорошо озвучивала. Ей на момент первой серии было 6 лет. Единственное, у нее не получалось смеяться в кадре. И поэтому эти сцены снимали так, что мама ее щекотала. Так, вот у нас с вами получилась вот такая вот фигурка. Пока еще непонятно, что это девочка Маша. Ложим на белый фетр и примерно прикидываем у нас личико и низ от юбки. Вот будет выглядеть вот так вот низ от юбочки и личико, кружочек примерно. Вот таким вот образом. И мы сейчас это с вами вырежем. Круглое личико, щекастенькое, можно сделать даже не сколько кружочек, сколько овальчик. А в серии «Раз, два, три, елочка, гори» есть Дед Мороз. И Деда Мороза озвучивал великий режиссер мультфильмов Назаров, который снял мультфильм «Жил-был пес», который был признан лучшим мультиком столетия. Видите, какие хорошие, интересные режиссеры принимали участие. Так, сделали мы и юбочку. И сейчас мы должны будем сделать с вами прическу. Берем наше личико, прикладываем к рыжему и сделаем прическу. Вот таким вот образом. И вырезаем. Фанаты этого мультика, конечно же, гадали, где живет эта девочка Маша. И в одной из серий медведь получает, в серии «Подкидыш» получает письмо. И там есть индекс. А индекс этот приходится на Тюменскую область. Видите, какие зрители следопыты? Все, давайте собирать нашу Машеньку. Прикрепим личико. Можно и сделать, потом ей будет щечки. Вот юбочка наша и волосики. Все, что нам осталось, это сделать глазки. Опять берем бусинки, голубые глазки. Раз, два. Вот наша Машенька практически готова. Давайте сделаем ей, наконец, шапочки украшения. Берем кусочек ленты. Мы же делаем с вами закладочку, Машеньку. Если вы будете делать это, конечно, с детьми. И давайте прицепим сердечко. Вот. Вот такая удивительная Машенька из мультфильма «Маша и медведь» у нас с вами получилась. Закладка для книжки. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки». Наталья Джоева. До свидания. Хуссар Ирыстоны рагондӕр уӕлӕмхас ахуырадон-хъомыладон уагдӕттӕй сӕ иуӕн ӕвзонг натуралисттӕ цы хӕс сыл ацы аз 62 азы. Йӕ коллектив дӕр ппӕлинаг у, уый тыххӕй ма хъомыл кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕр цӕсгомджынӕй. Ӕмӕ ӕвӕллайгӕ архайынц семӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕ у ахӕм бынат, цыран сывӕллӕттӕм ӕвзарын кӕнынц уарзондзинад национ культурӕ ӕмӕ традицитӕм, ахуыр сӕ кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ аудгӕ ахастыл. Налфӕмбла ӕрдзахуыргӕнгӕ сывӕллӕттӕ базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1980 азы. Ныр ацахуыргӕнӕн уагдоны архайы ӕнудӕс хайады. Уыдон сты ӕвзонг экологи, ронг ӕбицты дидинджытӕ ӕмӕ халсӕрттимӕ архайыны хайад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахуыргӕнинӕгты уарзондӕр бынат у цӕрӕгойты дуне. Алы хатт дӕр дзы хъуысы мӕргъты цъыбар-цъыбур ӕмӕ цӕрӕгойты хъӕлӕба. Фенӕн дзы ис алы ӕмӕ алыхуызон мӕргътӕ, хиуа, уари, къуыдипп, бӕлуӕттӕ, цалдӕр хуызы тутитӕ, афтӕ ма хъӕддаг ӕмӕ хӕдзарон тӕрхъустӕ, цалдӕр хуызы уӕртджын хӕфсытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕвзонг натуралистты бӕстыхайы цырты къуым уӕвынад кӕны рагӕй фӕстӕмӕ. Цӕрӕгойтӕй иуӕй-иуты балхӕнынц сӕхӕдӕг, кӕцыдӕрты та сын ӕрбахӕссынц горӕты цӕрджытӕ, куыд зӕгъӕм, хиуа, чикайы. Значит, один из самых любимых питомцев нашего живого уголка – это сойка Чика. Дети ее обожали. Она с рук берет еду. Принес его сюда Владимир Николаевич Габаев. Долгое время Сойка жила у него дома. И вот он пожертвовал его для нашей организации. И как интересно, здесь есть пернатые, да, но все-таки Сойка, все любят своих сородичей. И бывает, что снаружи на крик вот нашей сойки собираются дикие сойки, и они перекрикиваются, ну, переговариваются. Это тоже очень интересно. Иу базырджын уарийы та сӕм цалдӕр азы размӕ ӕрбахаста горӕты цӕрджытӕй чидӕр. Станцӕйы кусджытӕ йӕм базылдысты, йӕ базыр ын алыг кодтой цӕф кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕд иу базыр ын у, уӕддӕр цӕры. Зажила рана. Ну, сейчас наш сокол однокрылый. Это ему, конечно, создает неудобства. А чтобы выпустить его на волю, это вообще нереально, конечно. Но раз этот сокол живет у нас уже 5-6 лет, о чем это говорит? Что мы, наши юннаты, хорошо за ним ухаживают. Мы ловим для него мышей, покупаем вот эти ляжки замороженные. Очень мясная пища. И ничего, сокол наш жив. Ахуыргӕнӕн уагдоны арӕх фӕуадзынц алыхуызон мадзӕлттӕ, конкурстӕ, гом уроктӕ, кӕцыты рӕстӕджы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ алфӕмблаймӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсын, фӕлӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сыгъдӕг дарын. Ӕвзонг натуралистты станцы ма зайы бирӕнымӕц зайӕгойтӕ дӕр. Уыдоны хсӕн куыд бынӕттон ӕрдзы чи зайы, ахӕмтӕ, афтӕ интродуценттӕ дӕр, ома ӕндӕр бӕстӕ ӕрбаласгӕ зайӕгойтӕ. Уыдонӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы не схӕцы, Фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ схӕцынц тынг ӕнцонтӕй ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад фӕхӕссынц сӕ хуыз ӕмӕ сӕ хӕрздӕфӕй. Декоративон зайӕгойтӕй дарддӕр ма станцы зайы тынг бирӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Дыргъдоны бӕлӕстӕй сӕ фылдӕр сагъд ӕрцыдысты 2017 азы. Ацы ахуыргӕнӕндон йӕ юбилей куы нысан кодта, уӕд. Ам фенӕн ис фӕткъуытӕ, алтъамитӕ, балтӕ, кӕрдо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕхӕрадоны алы хайадӕн дӕр ис йӕхи хай, кӕцытӕм уыдон зилынц ӕрвылбон дӕр. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы кӕрты рагуалдзӕгӕй суанг фӕззӕгмӕ дидин калынц зайӕгойтӕм. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ноджыдӕр ма уын дзурӕм уӕ райсом хорз, куыдӕй бомбӕрстат, афтӕ ӕрвыл райсом нӕ студийы вӕййын байдайы тынг цымыдисон уазджытӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр нӕ студийы ис республикон ӕвзонг натуралистты станцы директор Мӕргъиты Ирбег. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Ирбег. Ӕвзонг натуралистты станцы сӕйрагдӕр хӕс цӕй мидӕг ис? Республикон ӕвзонг натуралистты станцӕн йӕ хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куса ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕна зайӕгойтӕ ӕмӕ сӕрӕгойтӕ дунеимӕ. Махмӕ ис ӕфтӕсхуызон ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кружоктӕ. Нӕ кружоктӕй алкӕмӕ дӕр ахуырзау фӕсивӕд сӕрӕнчы тынг цымыдисонӕй. Алы къорды дӕр ис 10-15 сывӕллоны. Ӕмткӕй нӕм ссары 400-мӕ ӕввахс ахуырзаутӕ. Махӕн куыдӕй фӕзӕгъынц, нӕ куысты гыццыл къухсызинӕдтӕ ӕвзарын кӕны уый, ӕмӕ горӕтӕй гыццыл дӕрддзӕф стӕм, уымӕ фӕсфӕд стӕм. Ӕмӕ стӕй нӕ фӕндӕгтӕ сты ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ нӕхи автобусыл ӕрбакӕнӕм байдайӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тынг цымыдисонӕй нӕм ссӕуынц, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ зонгӕ кӕнынц, зӕгъӕм, сӕрӕгойтӕм куыд хъӕуы кӕсын, сӕрӕгойтӕм куыд хъӕуы зилын. Нӕхимӕ бынаты ис зооголог, уым нӕм ис 15-ӕй фылдӕр ӕндӕр-ӕндӕр сӕрӕгойтӕ. Уӕд уымӕ сӕ бакӕнын байдайынц, ӕмӕ сын амонынц, куыд сӕм хъӕуы зилын, сӕ бын сын куыд хъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр сӕрӕгой фӕрынчын ис, уӕд ӕм цы миниуджытӕ вӕййы, куыд хъуымӕ рахатай йӕ низ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй дарддӕр ма нӕм ис нӕ станцы опытный участоктӕ техонынчой ӕмӕ уым дӕр алаз дӕр сӕвӕрӕн байдайынц ӕндӕр ӕндӕр опыттӕ ӕмӕ уыцы опыттӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ кусынц. Зӕгъӕм, цахӕм тынг цымыдисон сты ӕмӕ цы опыттӕ фӕстаг хатт цы уыди цымыдисон опыт? Цымыдисон опыт нӕм ис, зӕгъӕм, Уӕрӕсейы хицӕн ӕндӕр-ӕндӕр мыггӕгтӕ кӕсӕджы зойы хуыздӕр мӕнӕн нӕ уавӕрты, зӕгъӕм, дыууӕ ӕфтауцы размӕ нӕ сагътой 15-ӕй фылдӕр хицӕн мыггӕгтӕ. Мӕ уыдон ӕртадзы мидӕг сӕм сӕ хъус дардтой, зылдысты сӕм. Уыцы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг кодтой нӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ сахары цы Уӕрӕсейы мыггаг Азербайджан ис хуыздӕр, уый. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй дзы ӕппӕты хуыздӕр разындис Шантене сурткӕсурӕй. Мухай тынг зонӕм сурт? Тынг. Ӕмӕ йӕ сӕйраг миниуӕг бимидӕг ис ӕмӕ йӕм низтӕ ӕмхиц не сты, стӕй йӕм уырнгунтӕ дӕр уадиссаг нӕ ссарынц, ӕмӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, хорз тыллӕг раттын байдайы. Уымӕй дарддӕр ма Ныссагътон хъӕдынджы хицӕн хуызтӕ, уыдон дӕр 3 азы дӕргъы сӕм фӕкастысты ӕмӕ сын ис стӕй сӕрмагонд бунӕгтӕ. Уыцы бунӕгты нысан кӕнын вӕййынц, зӕгъӕм, кӕд сӕ ныссагътой, кӕд сӕ байтыдтой, сӕ рӕстӕджы сӕ скодтой донхӕр, уыцы сӕ хуым кӕд басӕттӕ кодтой, сӕ хъасӕнтӕ сӕм бахастой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стӕй фӕздӕджы фӕстиуджытӕ саразын байдайынц, зӕгъӕм, 1 метр иуырдӕм, 1 метр иннӕрдӕм хӕрзы гыццыл участокы цы тыллӕг ӕрзылдис ӕмӕ уыцы тыллӕгмӕ гӕсгӕ ракӕнын байдайӕм 1 гектары цы къуым ӕрзадаид, уый, зӕгъӕм, астӕуккаг нымадӕй Уӕрӕсейы афтӕ дунейы дӕр ахӕм гектары сисын байдайынц, зӕгъӕм, 30 тонны хъӕдындз ӕмӕ махӕн та рауадис ӕмӕ 1 гектарӕй систой 60 тонны хъӕдындзмӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз фӕстиуджытӕ сты. Афтӕ дзурыс ӕмӕ тагъд мах дӕр уыцы куыст байдайдзыстӕм кӕнын. Хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕстаг цалдӕр азы мидӕг ис ахӕм фондзмӕстӕз азӕй фылдӕр махмӕ ацы эксперименталон куыстӕн нал нӕм ссӕуы ӕмӕ уый хъӕуын хӕдзарадӕн хорз адӕмыл дзурӕг нӕ, уымӕн ӕмӕ боны гъӕд азы гъӕдтӕ ивы, уымӕ климат дӕр ивы ӕмӕ нӕ уавӕры хицӕн зайӕгойтӕн сӕ куыд ӕй зӕгъдзӕн, сӕ уавӕр уымӕн куы хъомдӕр вӕййы, куы уазалдӕр вӕййы, ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕхъӕн дуне сӕлдӕр градус фӕхъомдӕр ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ уавӕртӕ дӕр фӕивтой. Стӕй ма нӕм ис школьный метеостанцӕ. Уыцы метеостанцӕйы алы бон дӕр нысан кӕнӕм боныгъӕд тӕвд 100 градусы уыдис. Уый та цы пайда у, цӕмӕн хъӕуы уый та? Уый та хъӕуы хъӕуын хӕдзарад, уымӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ӕнӕуи зонӕнтӕй хъӕуын хӕдзарадон куыст кӕнӕн нӕй. Зӕгъӕм, хицӕн ӕмӕ хицӕн культурӕтӕн хъӕуы 600-ӕй бӕрц, зӕгъӕм, хъарм, нӕхъӕн азы мидӕг, кӕй фылдӕр, кӕй къаддӕр. Ме мохӕй куы нӕ зонӕм остӕккаг нымадӕй нӕ горӕты цы температурӕ ис, уӕд кӕцыдӕр культурӕтӕ тауынгӕнӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах уыцы куыст кӕнӕм, стӕй ноджы нысан ссарӕм метеостанцӕйы, зӕгъӕм, дымгӕ нӕм кӕсӕги арӕхдӕр дымы. Стӕй зӕххы уӕлцъары температурӕ дӕр сосу, уый дӕр ӕвдисы ӕмӕ сӕ алы бон дӕр мах уызвӕрӕдон нысан кӕнӕм сӕрмагонд бунӕгтӕ. Афтӕ мӕм фӕкасти, цыма сывӕллӕтты станцӕйы не рбацыдтӕ, фӕлӕ цыдӕр стыр цыдӕр метеостанци ӕви стыр хъӕуын хӕдзарады министрадӕй, уымӕ ӕмӕ афтӕ куыддӕр лӕмбынӕг ӕвӕццӕгӕн цӕут уӕ куыстмӕ, кӕцы тынг ахсджиаг фарста скъуыддзаг кӕнынц. Мӕ хъӕуын хӕдзарады арӕх йӕ кой скӕнынц нӕ, мӕ нӕ хъӕуын хӕдзарады министрадимӕ уыцы бастдзинад исы мӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ, ацы фарста кӕдон скъуыддзаг кӕнут, уыцы упъиттӕ уыдонӕн раттут, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр спайда кӕной. Раст нӕ куы зӕгъон, хъӕуын хӕдзаради мӕнӕн уадиссаг бастдзинад нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы мӕм. Разы дӕн ууыл. Уыдоны хъӕуынц. Уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕнӕн нӕ обидтӕ куы сӕ кӕнӕм кӕуынмӕ, уымӕн мӕ обид цӕмӕй ссӕуа рӕстмӕ, уый тыххӕй хъӕуы 34 азы мидӕг хъусдард адарын. Стӕй уыцы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм гыццыл брошюрӕтӕ ӕмӕ сӕ куыд хъӕуын хӕдзарадӕн, афтӕ хуымӕтӕджы мӕнӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн дӕр цӕмӕй равдисӕм ӕмӕ сын бацамонӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕцы культурӕ хуыздӕр тыллӕг дӕтты нӕ регионы куыд ӕй фӕзӕгъынц, куыстытӕ нын бирӕ вӕрцгон сты, стӕй нӕ обидтӕ дӕр иу ӕмӕ дыууӕ не сты, ӕмӕ алы кружокы дӕр ӕвӕрд ӕрцыдис ӕндӕрмӕ ӕндӕр обидтӕ. Зӕгъӕм, ма нӕм ис мӕнӕ ацы обиды фӕдыл ма нӕм ис ахӕм хъуыддӕгтӕ ма нысан кӕнӕм, зӕгъӕм, нӕ метеостанцӕ мӕнӕ интернет сайтты цы метеодоннитӕ вӕййы, уыдон кӕрӕдзийӕ сосхицӕн кӕнынц. Мӕ уыдон дӕр алы бон дӕр сӕ нысан кӕнӕм уыдоны дӕр. Мӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, ӕртӕ фидӕнмӕ фӕуд кӕны, мӕ стӕй Куыдӕй роргом кӕнджыстӕм сӕхи сӕзинӕдтӕ. Тынг цымыдисон куыст кӕнут. Ӕвзонг натуралистты станцимӕ кӕцы кълас ахуыргӕнинӕгтӕ фӕцӕуы фылдӕр? Нӕ уставмӕ гӕсгӕ республикон ӕвзонг натуралистты станцимӕ махӕн нӕ бонмӕ исӕм ӕртыккӕгӕм къласӕй суанг 11-ӕм къласмӕ. Азтӕгтӕ махмӕ фылдӕр цӕуынц рӕстӕгӕй ӕвдӕм, ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Сӕ фылдӕр сты нӕ горӕты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ скъолатимӕ уын исты бастдзинад ис ӕви уымӕ цӕмӕй кӕной сывӕллӕтты? Куыдӕй базонынц сывӕллӕттӕ, мӕнӕ ахӕм станци ис, кӕцымӕ гӕнӕн ис бацӕуын, ӕмӕ афтӕ цымыдисон, мӕн дӕр тынг бацымыдис кодта, ӕз дӕр бацӕуын, уымӕн мӕ ахӕм цымыдисон сты. Алы аз дӕр скъолаты хистӕртимӕ саразӕм божӕрттӕ, ома договортӕ, босӕрынчынмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сын ӕвдисынц сӕ программӕ. Зӕгъгӕ, нӕм ахӕм кружоктӕ ис, ӕмӕ уӕ кӕд фӕнды, уӕд цӕмӕй уӕ сывӕллӕтты сӕрибар чи у, уыцы сывӕллӕтты нӕм цӕмӕй ӕрбарвитат. Кӕй хъӕуы босӕрынч къластӕм, уым ахуырдзаутӕн бамбарын кӕнынц, цы уӕлӕмхас ахуыр сын дӕтдзысты ӕвзонг натуралистты станцы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ саразын байдайынц списоктӕ ӕмӕ ома къордтӕ саразынц ӕмӕ стӕй скъолайы хистӕртимӕ базурынц, афтӕ ма къласы хистӕртимӕ дӕр, зӕгъӕм, къуыри кӕсы бунты ӕмӕ схӕццӕхуытыл сӕ кӕнджыстӕм мах. Мӕ рӕстӕг мӕ зӕрд вӕййӕм байдайӕм ӕмӕ сӕм ахуыргӕнӕг сӕм бас-басӕры автобусыл ӕмӕ сӕ ракӕнӕм байдайӕм. Хуам ис ӕвзонг натуралисттӕм коррекционный класстӕ. Интернатимӕ дӕр нын ис весынмӕ сӕ базӕрд, ӕмӕ интернатӕй фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ахуырдзау сывӕллӕттӕ нӕм никӕцӕй ссары. Весынмӕ сӕ коррекцион къластӕ дӕр кӕнӕм, ӕмӕ сын нӕ ахуыргӕнджытӕ амонынц сӕ уавӕртӕм ӕмӕ сӕ авналӕнтӕм гӕсгӕ сын уарзынц амындтӕ. Зӕгъӕм, дзы ис ахӕм кружок ӕмӕ хуыйны Ирон адӕмон ӕмдӕсныйӕдтӕ. Кӕй хъӕуы ирон адӕмон ӕмдӕсныйӕдтӕ коррекцион къластӕн сосдӕрбӕрцӕй вазыгджын сты, фӕлӕ сын сӕхи цы фӕнды, зӕгъӕм сын бацӕуынц, мӕнӕ уый гӕнӕн ис, уый гӕнӕн ис, мӕ куыд фӕнды, мӕ сӕхӕдӕг цы равзарынц. Уымӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ сын мах равдисын байдайын цы фӕнды, мӕ стӕй уыцы фадыгыл байдайын кусын, зӕгъӕм, журматериалтӕй арӕх кусын байдайын къултӕй, бӕласы сыфтӕртӕй, цыдӕртӕ аразын байдайын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ станцийы куыст, кӕцы уый хъӕуы хатыр бакӕнын, фӕлӕ апарахатдӕр кӕнын. Куыддӕр ыл хъӕуы бакусын, цӕмӕй ӕнӕхъӕн республикӕ базона. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонынц скъолаты, фӕлӕ мӕнӕ ирӕттӕ куыд цымыдисонӕй радзырдтай, уый хъӕуы куыддӕр радӕтта адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ Мӕ фылдӕр адӕм базоны ахӕм. Ахсджиаг сты ӕрмӕст станцийы уровеныл нӕ, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ министрадты уровеныл дӕр ӕй хъӕуы куыддӕр саразын, ӕвӕццӕгӕн, мыййаг у куыст дӕр кӕнут, фӕлӕ станцийы цӕмӕй куса, бацӕуа кусынмӕ, уый тыххӕй цы профессийыл хӕст хъуамӕ уой? Сӕрмагонд професси хъуамӕ уа ӕви зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕм? Алчитӕккӕ махмӕ нӕ станцы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон сӕ фылдӕр сты биологтӕ. Фӕлӕ ма натуралистты куыст ӕрмӕст биологтӕй нӕ, уым дӕр ницы ӕмӕ бӕстӕзонджытӕ кусой, зӕгъӕм, нӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ иутӕ сты историктӕ, кӕсы нӕ бӕстӕ дзӕбӕх зонынц, иттӕг хорзӕй зонынц. Экскурситӕ ӕвӕццӕгӕн аразын байдыдтой. Ма сын ӕзы къӕбысмӕ дӕр хицӕн цымыдисон бынӕттӕм балцытӕ аразын байдайынмӕ сӕ кӕнын байдайынц кӕй хъӕуы нӕ ахуыргӕнджытӕ, ома инструктортӕ. Ӕхсӕзинӕдтӕ нын бирӕ ис. Сосдӕрбӕрцӕй нын уавӕртӕ нын ӕмбӕлон уагдон нӕй. Зӕгъӕм, нӕ разы фӕндаг, ома мах Мӕскуыйы уынгыл стӕм, стӕй дыккӕгӕм хӕдзар, ӕмӕ нӕ разы бындӕр асфальт гугун нӕу ӕмӕ стыр уӕзласӕн машинӕтӕ куы ссӕуынц. Мидӕгӕй дзы дис цыдӕр бынат нӕ кӕцы уӕзласӕн машинӕтӕ арӕх цӕуынц. Билтъотӕджи ӕндӕрмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕджи кӕсӕн уӕзласӕн машинӕтӕ ссӕуынц, ӕмӕ сыстын бойда, мигъ ныббадын бойда. Кӕмӕ хауы цы фарст, фӕндагы фарст? Фӕндаджы фарста хауы нӕ горӕты администрацимӕ. Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах бахатдзыстӕм ӕмӕ нӕ горӕты администрацийы йӕ сӕргълӕууӕг Алан Григорьевич, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы адӕймаг тынг цымыдисон ныхӕстӕ кӕны, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы уырдӕм, тынг ахсджиаг куыстуат у. Ӕмӕ мӕнӕн нӕ редакцийӕн уымӕй дӕр райсом хорз Ирыстоны редакцийы Курӕг уӕ стӕм. Курӕг уӕ стӕм, цӕмӕй уыцы фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнат ӕмӕ цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр дӕ райсом хорз куы дзурой, уыдон дӕр кӕрӕдзийӕн ацнол хатт дӕр рӕгӕбын ма уа, фӕлӕ-иу ӕй зӕгъой сыгъдӕгӕй, сыгъдӕг уӕлдӕфы бын ӕмӕ тынг хатӕм, цӕмӕй уыцы фӕндагмӕ ӕркӕсат. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сараздзыстут. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мах дӕр ныфс ис, ныфс дӕр нын бавӕрдтой, кӕй зӕнӕ адӕймаг ныфсытӕй сӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уымӕй дарддӕр ма нын нӕ организацийӕн дон дӕр нӕм нӕй. Мах пайда кӕнӕм хи аразгӕй. Дон та кӕмӕ хауы? Дон кӕмӕ хауы? Донмӕ. Иу хатт ма. Мӕнгӕй хъӕуы саразын алцыппӕт дӕр. Дон нӕм нӕй, газ нӕм нӕй, канализаци нӕм нӕй. Нӕ зӕххы фадыг сиумӕн ялварс рӕстмӕ ӕмбун нӕу, уым адӕмӕн фусдарынч, хуытӕ, стуртӕ мӕнӕ уыдон дӕр арӕх ӕрбабырсын байдайынц. Мӕ сывӕллӕттӕ се фӕлварӕнтӕ сӕвӕрынц уымӕ обидтӕ, уыдон дӕр фылдӕр фесафынӕн сӕ байдайынц. Стӕй нӕ Арӕзтадтӕ кӕсуг бӕстыхай, уый дӕр мидӕгӕй хуыздӕр хъуаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сосдӕрбӕрӕг ӕрбарсӕджы сӕлсӕггӕнӕн куыстытӕ ауагътам нӕ мадӕл ссарынч, йӕ сӕрӕн раивтой, йӕ рудзгуытӕ йын раивтой, мӕнӕн нын хъуамӕ дуӕрттӕ дӕр раивой, фӕлӕ иумиагӕй мидӕгӕй хатӕнтӕ дӕр сты. Ӕцӕгӕн уый дӕр бахӕццӕ уыдзӕнис, кӕд цъусгӕ аразынц, кӕд тырнынц, цӕмӕй агъуыст кӕцы у, йӕ уагмӕ ӕркӕной. Ӕмӕ Натали кӕстӕ цӕмӕн дзурын, цӕмӕн ӕй хъавӕм зӕгъынмӕ, мӕнӕ мӕн хъӕуы баххуыс кӕнун ӕмӕ Ирбег нырмӕ цытӕ ранымадта, уыдон сты нӕ эфиры нӕ бацӕудзысты, дарддӕр сӕ кӕнынмӕ ацӕудзысты, фӕлӕ нырмӕ цы загъта, уыдон сты тынг цымыдисон, тынг ахсджиаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзурӕм мах дӕр. Фӕлӕ куыдфӕнды куы уӕддӕр махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд Ирбег цы радзырдта, уыцы станцийы тынг бауарзтам ноджыдӕр, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ибон цӕуӕм нӕхӕдӕг нӕхи цӕст. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй телекӕсджытӕ нӕхӕдӕг дӕр бацӕудзыстӕм ӕмӕ йӕ бынат дӕр фендзыстӕм. Хорз, хорз Ирбег, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй нын радих кодтай. Ныр дарддӕр ныр хъуамӕ ацӕуай ардыгӕй дӕ куыстмӕ. Дӕ куыстыл сымбӕлдзыс дӕ кусджытӕ тынг ӕхсызгонӕй, уымӕн ӕмӕ дӕ уарзынц, зонӕм ӕй, хорз хистӕр дӕ ӕмӕ дӕ цӕрон бирӕ. Дарддӕр дӕр уӕ станцийы, дӕуӕн дӕр, уӕ кустӕн дӕр иуылдӕр ӕнтысты ӕмӕ нӕ уӕ фӕндаг дӕр кӕй сырӕздзӕнис, уӕ дон дӕр, алцыппӕт дӕр. Хорз райсом дыл цӕуӕт алхатт дӕр. Бузныг. Ӕрбалӕуд рӕстӕг, цӕмӕй нын стъалы боны сусӕгдзинӕдтӕ райхалой. Гороскоп. Фыс, Овен. Ӕнудӕсӕм ноябры фысӕн йӕхи сӕрмагонд цард уыдзӕн ахӕм диссаджы аив ӕмӕ растдӕр уый ӕркӕндзӕн дарддӕр цы уавӕры бахауа, уый. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй уӕ куысты ма фӕсайой, лӕвӕрттӕ куы дӕттой, уӕд ды дӕр ӕввахс лӕу, ӕндӕра аззайдзынӕ рохуаты. Дӕ хӕдзарон куыстытӕ рохуаты ма уадз, рывнал сӕм ӕмӕ сын кӕрон скӕн. Цы балхӕнай, уыдонӕн сӕ гъӕд нӕ бӕззы, афтӕмӕй уыдзысты зынаргъ. Гал, телец, дӕ куыст пъланмӕ гӕсгӕ кӕн, цӕмӕй дын уа ӕнтыстджын бон. Ӕрхъуыды кӕн, цы методтӕй пайда кодтай, куы нӕ дын цыд дӕ куыст хорзырдӕм, уӕд, ӕмӕ сӕ мауал спайда кӕн. Гӕнӕн ис, ӕмӕ уӕм куы сгарынмӕ ӕрбацӕуой. Уарзты дӕр гӕнӕн ис, ӕмӕ раздӕры рӕдыдтытӕ скӕнай, ӕмӕ дӕ хъуыдыйы дар. Фӕндагыл цыд дӕ фезмӕлын кӕндзӕн дӕ бынатӕй. Фаззӕттӕ, близнецы. Фаззӕттӕ сӕхи куыстмӕ уӕлдай домӕнтӕ кӕндзысты. Де мкусджытӕ дӕр бацымыдис кӕндзӕн, куыд бирӕ дын ӕнтысы, стӕй ахӕм зын куыстытӕ куыд ӕнцонӕй аразыс, уый. Финансон хъуыддӕгты ма у кӕрӕф, кӕнӕг дыл хорзырдӕм нӕ бандавдзысты. Хъуыддагон ныхас де мбалимӕ уыдзӕн фӕстиуӕгджын. Уый йӕхицӕй ӕппӕлы, ды та йӕм хӕлӕг кӕныс. Иуӕй-иу хатт ахӕм уавӕры дӕр хъӕуы бахауын. Мыдзбыр, рак. Гороскоп дзуры мыдзбырӕн, дӕ дӕсниад фӕхуыздӕр кӕн ӕмӕ дӕ репутаци фӕбӕрзонддӕр уа, ӕндӕра ӕнӕ уый карьерӕ не скӕндзынӕ. Уарзондзинадӕн абон ӕнцон бон нӕу. Рагӕй сахуыр стут кӕрӕдзиуыл дӕ уарзон адӕймагимӕ, агурут ногдзинад ӕнкъарӕнты. Ма сабыр кӕн дӕхи карз нуӕзтӕй, хадаха фӕива уымӕй исты. Домбай, лев. Кӕд ӕмӕ хӕдзары домбаймӕ ис ноджы иу жилет, уӕд ӕй йӕ уӕлӕ скӕнӕт абон райсом. Хуыздӕр уыдзӕнис, цӕмӕй уа брезентӕй, фидар. Абон домбайӕн йе уӕхскыл кӕудзӕнис, кӕм ӕрцӕуа кӕуын, уыдон се ппӕт дӕр. Дӕ хӕс та у байхъусын, ӕрсабыр кӕнын, раст ныхӕстӕ ссарын. Дӕ уарзон адӕймагӕн ма рымыс рагон хъуыддӕгтӕ, ницы хорздзинад дзы рахӕсдзынӕ. Чызг, дева. Чызгӕн нӕ хъӕуы хӕс ӕхца исын, ӕнӕуый дӕр сфӕраздзыстут. Ӕлхӕнынмӕ цытӕ хъавыдыстут, уыдон никуыдӕм нӕ алидздзысты, хӕстӕ та уӕларвмӕ ысхиздзысты. Де мкусджытӕ ӕмӕ хиуӕтты ныхасы рӕстӕджы дӕтт бӕстон дзуаппытӕ, кӕд фарстатӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, уӕддӕр. Изӕрырдӕм дӕм фӕдзурдзӕн, кӕимӕ хъавыдтӕ командировкӕйы, уыцы адӕймаг. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕ фестдзысты абон энциклопеди, кӕцы цӕуы дунейы ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕны алкӕуыл дӕр. Ӕхсызгон у, кӕй дӕм хъусынц зонадты метртӕ дӕр ӕмӕ бизнесментӕ дӕр. Бӕрӕгбон саразынмӕ дын хъавынц дӕ бинонтӕ ӕмӕ-иу фӕскуыст ма фӕфӕстиат кӕн. Цӕмӕй дӕ ӕвӕрд ӕхцатӕ апаплой кӕнай, уый тыххӕй дӕ стыр сӕры зонд нӕ хъӕуы, уый бӕсты дӕ шопинг фӕфӕстӕдӕр кӕн. Къӕдздым, скорпион. Ӕнудӕсӕм ноябры къӕдздым йӕ хъуыдыйы дарӕт ӕрмӕстдӕр иу ныхас хъӕуы, ӕмӕ уӕд ӕнӕмӕнг аскъуыддзаг уыдзӕн цыфӕнды проблемӕ дӕр, уыимӕ ма бынтон зӕронд хъуыддӕгтӕн дӕр ӕрцӕудзӕн кӕрон. Нахуыр диссаджы бон финансон цӕстӕнгасӕй дӕр. Афтӕ хорз у финансон уавӕр дӕр ӕмӕ дӕ бафӕнддзӕн дард балцы дӕр ацӕуын. Уайт диссаджы хорз. Фатӕхсӕг, стрелец. Абон фатӕхсӕггӕнӕн ис бахауы мӕнгард ӕмӕ фӕлитойты ахӕсты. Бафӕнддзӕн сӕ дӕ руаджы сӕ хъуыддӕгтӕ саразын, ӕмӕ уый дӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ фӕцӕудзӕн. Куысты архай ахӕм принципӕй: ис фылдӕр, ӕхс, дарддӕр. Уӕд дын рацӕудзысты цыдӕриддӕр сплан кодтай, уыдон. Дӕ уарзон адӕймагимӕ у паддзахау, рӕдау. Сӕгъӕсыкъа, козерог. Сӕгъӕсыкъа абон скъуыддзаг кӕндзӕн цыфӕнды хъуыддаг дӕр. Фӕстӕмӕ нал фӕкӕсдзӕн, басудздзӕн цыфӕнды хид дӕр ӕмӕ нӕгъуӕджы нӕ судздзысты. Цӕмӕй царды ног фӕндаг ссарай, уый тыххӕй хъуамӕ ферох кӕнай дӕ ивгъуыд. Куысты ма зивӕг кӕн, бавнал зын аразӕн хъуыддӕгтӕм. Изӕры гӕнӕн ис ӕмӕ де мбалимӕ фӕбыцӕу уат. Донкалӕг, водолей. Гороскоп зӕгъы донкалагӕн: Абон дӕ ӕз ма размӕ кӕн коллективы хсӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ фарсӕй фӕуа. Уый бӕсты рӕвнал дӕ куыстмӕ, райс цы зындӕр куыст ис, уый, ӕмӕ де мкусджыты цӕстмӕ, куыд хуыздӕр у, афтӕ сараз. Ног тыгъдад байгом уыдзӕн уарзондзинадӕн. Нӕдӕр ӕй бамбӕрстай, кӕцӕй ӕрбацыдис ӕнтыстдзинад, фӕлӕ дӕ ӕнкъарӕнтыл нӕ хъӕуы дзурын, у уӕзбындӕр ӕмӕ фӕлмӕндӕр. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Аивадон куыстыл куы ныххӕцой кӕсӕгтӕ, уӕд бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты сӕхимӕ. Рагӕй фӕстӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ тымбыл кодтай, уыдон фӕрӕстмӕ сты ӕмӕ фӕндаг ссардтой цардмӕ. Цъусдӕр бадгӕ, фылдӕр змӕлгӕ физикон упражненитӕ сфидар кӕндзысты дӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ сисдзысты дӕ фӕсонты рыстытӕ. Хорзырдӕм аскъуыддзаг уыдзысты финансон проблемӕтӕ. Ауыл нӕ боны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ, мах уын дзурӕм, уӕ райсомтӕ хорз. Ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд ӕрвылхатт дӕр.